Średnia procentowa podwyżka wynagrodzeń pracowników wynosiła 10%, liczone od kwoty brutto ustalnego wynagrodzenia miesięcznego każdego pracownika. Ogólna kwota przeprowadzonej regulacji wynosiła 93 600 zł. Ponadto 59 pracownikom w kwietniu tego roku przyznałem indywidualne nagrody pieniężne, których łączna kwota wynosiła 114 300 zł. Takie nagrody otrzymali ci pracownicy, którzy w szczególnie efektywny sposób wykonywali dodatkowe zadania z uwzględnieniem propozycji oraz z uzasadnieniami naczelników poszczególnych wydziałów i biur. Ta regulacja płac jest szczególnie istotna z tego tytułu, że niestety, ale płace pracowników w urzędach, w ogóle jednostek samorządowych niestety dzisiaj są znacznie niższe niż w innych sektorach gospodarki i to powoduje, że zaczyna nam się odpływ kadr. Wobec tego te regulacje są naprawdę bardzo potrzebne.